2024 लोकसभा चौमारिनि sakang kaisa budget phonoka hakotorni rangthong montri smriti Nirmala sitharam kubuni beremna haikeno aro sakam beremni bagwibo kaisa budget phonoka Nirmala sitharam o bisio jotol sai mogol kaijaknai engkha sakamni beremo busuk jorotoi budget narukjaka hafangnibo khaktei hwnei sakamni beremo je koksa brok narukjaka aborok engkha 2018 bisini simi taboksuk joratoi hakotor bebagwi kaisara basini eba 157 medical college swnamka hafangnibo khaktei o bisio hinke hakotor gwnangwi no swnamjaknai kaisara basini eba 157 ta nursing college pharmaceutical naisir mungni samung bwtangbo jengsai rujaknai o samungo hafangnibo khaktei kaham chuba chumanai hwnai saka rangthong montri government tei non government naisir mungno teiwi chongjakha ICMR lab rogo shep manai rangthongni montri atmanirbhar sakham bedekni bagai wansugui budget do 135% ni bangrimung renai hwnai saka botei bo saka fainai bisidok jorao bebagui 61,000 crore rang sakham bedego sobaijaknai hwnai saka bo rangthong montri saka hakotor kaisara chinei hangkorogo 95 bokhagono sakhamni joto shep rokno kaham khlainai corona bemar ni bagai hakotor ni lukurok berem rok hamya wngwi thangkha tabok abo rokno kaham khlaina bagai hafang saktharei chaitogui samung khlaibai tongo hwnai saka rangthong montri Nirmala sitharam Bureau report Kokkhorang।